Mi na Tami, heri donderdag mi e luku Sande TV. Sande na a promotieprogramma di e kon na sosi ala fodewooko neti. A na herhaling e kon feda bakadina. A ini a programma ya so i sa kon fu promoti. Dansi, show, party, videoclip, single, wan CD, a na toobi winsi a wan gospel party, wan campagne, efu wan kon makandaa, a na toobi san i abi fu promoti. Winsi na wan opening fu wan zaak, i sa kon promoti en a ini a programma Sande. Meke kontakti nanga a sosi na a nombu 8774048. Efuso yu e pasa a kantoo na wi na Ratanweg nombu 1, na a tapu uku anga Rambulanweg. A ini a programma ya so a na toobi yu e kon, kon promoti san di yu abi. Kon tide ete na sosi, kon poti a sani fu yu a ini a programma Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Welkom na a brand new aflevering ya so fu Sande. Un de na en ya so tide baka fu seeka en gi yu. Maar un go teke na nombu wan videoclip fu a wiki ya so a ini Sande. Sowtu lobi yu o feni a goontapu ya so, di e libi fu tego enke du fu mama? Taawan taki a den moni a den gudu, taawan taki a den dyamanti a gudu. Ma mi dati no taki so mi gudu, di mi abi dati na mama. Taawan taki a den moni a den gudu, taawan taki a den dyamanti a gudu. Ma mi dati no taki so mi gudu, di mi abi dati na mama. Mama, a nái tapu dede, ma i tapu sen ye. A nái tapu dede, ma i tapu sen. Na omen fu wi kon abi wan bun libi ya, a kon doro a begi fu mama. Dati meke mi dati taki mi gudu, di mi abi dati na mama. Mama, a nái tapu dede, ma i tapu sen ye. A nái tapu dede, ma i tapu sen ye. Taawan taki a den moni a den gudu, taawan taki a den dyamanti a gudu. Ma mi dati no taki so mi gudu, di mi abi dati na mama. Taawan taki a den moni a den gudu, taawan taki a den dyamanti a gudu. Ma mi dati no taki so mi gudu, di mi abi dati na mama. Efu i man langa na hori en, teke en fu bigi, langa na hori yu mma. Langa na hori yu mma. Yu mma di meke yu. A mama di tyai yu. Langa na hori yu mma. A ná ala wi de ya abi wan mama. A ná ala wi kon ya abi wan mama. Te yu o tyai nyanyan gi en. Switi fasi nyan, tyai pon nyan en. Te yu o tyai a dingi gi en. A mu dingi anga pisi. Langa na hori yu mma. A lobi fu mama nái gaandi, a lobi fu mama nái gaandi. A lobi fu mama nái gaandi. A lobi fu mama o baya. Wan mama e tan wan mama. Wan mama na wan mama e tan. Go denki luku da i kon. A dati meke a winsi fa a tan. Libi a ini lobi anga mama. A dati meke a winsi fa a tan. Tangi en, mi á fii taki a en na yu mama. A lobi fu mama nái gaandi. Wan mama lobi na fu tego. Die is van onschatbare waarde. Wan mama no dyalusu en pikin. A winsi fa en pikin tan. Dati meke a bun sani a te i teke kiya. Dati e yeepi oli mama nyan hei. Dati meke sabi san yu e du. Ná poti mama kusumi. We meke moiti gi en, mi á tangi, ma a nái sai. Dati ben de a wan di skopu en toto en, èn a tan teke nummer 1 a hii wiki ya so ete na a sosi. Dus dati wani taki satra di e kon ya so, dan yu e kisi a nyun aflevering fu a sosi videoclip top 10 nanga Lil B. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Mi de ya so samen nanga Marsha Dyu. Èn wi o taki pikinso abra den laatste ontwikkeling fi en te a e go abra a music, te a e go abra a poku toli. Efu wan sama ya sabi a misi ya so, dan na a Saanan yu e tan, mi mus taki so. Ya toch? Helemaal. Fa a e go anga yu? A e go. A e go, a e go. Fa a e go anga yu? Na a se fu mi a e go, ma na a taa se a nái go. No, no, ba, a nái go. A mu go. A mu go. Omdat nownow yu meki wan poku pe bijna te yu daai so, fa yu si mi daai so fu taki Feraldo komoto, e gi baala na doo. No dya gi baala na doo, baala na doo is appartement. Is een appartement? Ya. Oké, dus a no mi a bestem. No, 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 no. Oké, dan a bun, dan wi o gi a toli, dan a e go now. Fa yu gi mi tori, baala na doo toli wi o gi ya so, fa a e go nanga baala na doo? Ya, baala na doo, a e go bun, ye. Mi taki eerlijk. Stampu, a e go bun, ye. A naki stampu. Marsha, fa yu du kon na a poku fu baala na doo? Boi, Feraldo, wan vraag di mi na yu man gi piki wi na, mi seefi á sabi. Mi seefi á sabi, bika baala na doo a na wan sama. Oké. Bika son sama e taki ha, fa a de, a wan odu a e koti gi sama o. A dati tyaipi sama taki ma mi no abi wan idee taki a wan odu. A gewoon mi singi wan sani ne a o go viral. A studio wi doo, bika a studio mi a poku eerste leisi, wan video meke pe yu de a studio. A di yu doo studio ne a fi yu kon of a osu yu komoto? Nee, kon taki a dan na doo sani a de mi en. Mi denki efu mi abi en bun, a wan half 3 musudei. Mi seni wan piki voice gi Timothy. Anga a pisi pe mi de. Fu mi á feegete en tu, mi seni en go a Timothy telefon. A so mi go a ini studio kaba, en in de meeste gevallen, a pe mi e taampu na a pe mi e meke san mi e singi. Ah, oké. Mooi. Baala na doo a toon hit a ini a kondee nownow, a videoclip kon a doo, èn ne yu tyai kon gi un ya so. Ya. Oké. Kon un taki pikinso abra a clip. O langa a ben teke yu fu seeka a videoclip ya? A teke langa seefi. Fa alen ben e kai, a pisi di alen ben e kai. Dan soms un e go, dan alen e moti, sabi, a camera systeem e man du wooko fu en a ini alen. Dati ben holi un pikinso langa, ma efu a ben mus go enke gewoon alen no e kai, kande 4 dei, 5 dei. Dan a ben seti. Ya, want Realdo is een expert. Oké, mooi, dan yu taigi mi kaba sama seeka en. Kon go luku a videoclip, dan wi o si san anga san de a ini a videoclip ya so. Baala na doo, Marsha Ju herself. Na, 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 koya, ye. Oh, yeah. Ya, sha de lenge, lenge, koya, oh. Oh, yeah. Godolo, ma, koya, ye. Oh, yeah. Ya, sha de lenge, lenge, kwanda, oh. Oh, yeah. Samaka, ma, koya, ye. Oh, yeah. Ei, saki, koya, oh. Oh, yeah. Na, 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 koya, ye. Oh, yeah. Ya, sha de lenge, lenge, koya, oh. Oh, yeah. Ya, luku, ma, koya, ye. Oh, yeah. Den sana, o, ma, kwanda, o, ba. Oh, yeah. Na, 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 koya, we. Oh, yeah. Ya, sha de lenge, lenge, kwanda, o. Oh, yeah. Ana doo ye, i wani tu man, i no abi oso, ma i wani tu man, o. Oh, yeah, yeah, kumuka ye bali, oh, yeah, yeah, kumuka ye bali. Baala na doo ye, i wani tu man, i no abi dyali, o, ma i wani tu man, o. Oh, yeah, yeah, kumuka ye bali, oh, yeah, yeah, kumuka ye bali. Tata na doo ye, i wani tu man, i no abi wagi, o, ma i wani tu man, o. Oh, yeah, yeah, kumuka ye bali, oh, yeah, yeah, kumuka ye bali. I go go tusi ya o tanda fu fende moni, dan na doo fa i wani tu man, o. Oh, yeah, yeah, kumuka ye bali, oh, yeah, yeah, kumuka ye bali. Tata na doo ye. Kumuka ye bali. Tata na doo ba. Kumuka ye bali. Tata na doo ye. Kumuka ye bali. Baala na doo ba. Kumuka ye bali. Luku a na doo gi mi. Kumuka ye bali. Taki a wani tu man. Kumuka ye bali. San i sabi fu tu man. Kumuka ye bali. Baala na doo ba. Kumuka ye bali. Iya na doo ye. Kumuka ye bali. Baala na doo ye. Kumuka ye bali. Iya na doo ye. Kumuka ye bali. Baala na doo ba. Kumuka ye bali. Tata na doo ye, i wani tu man, i no abi dyali, o, ma i wani tu man, o. Oh, yeah, yeah, kumuka ye bali, oh, yeah, yeah, kumuka ye bali. Tata na doo ye, i wani tu man, i no abi oso, ma i wani tu man, o. Oh, yeah, yeah, kumuka ye bali, oh, yeah, yeah, kumuka ye bali. Baala na doo ye, i wani tu man, i no abi wagi, o, ma i wani tu man, o. Oh, yeah, yeah, kumuka ye bali, oh, yeah, yeah, kumuka ye bali. Iya na doo ye, i wani tu man, i no abi noti, o, ma i wani tu man, o. Oh, yeah, yeah, kumuka ye bali, oh, yeah, yeah, kumuka ye bali. Baala na doo ye, i wani tu man, i no abi buku, o, ma i wani tu man, o. Oh, yeah, yeah, kumuka ye bali, oh, yeah, yeah, kumuka ye bali. Tata na doo ye. Kumuka ye bali. opo fangi ba. Sani den wani a wi e opo fangi o. San den denki fu u o opo fangi o. Manenge dyakama opo fangi e. Den manenge dyakama opo fangi ba. Minete sisa ke opo fangi o. Analisi ba opo fangi o. Moi marsha ke opo fangi o. Ikai mi akama baya mi opo fangi o. Wan videoproductie fu no wan taa sama moo enke Realdo Champion Sound. A man kai en Realdo Net Bar, den man fu san seeka a videoclip ya so. Wan moi dansgroep dya ini, anga sama yu wooko? Mi wooko anga wantu dames fu Fiamba, Neki Yasumi. Dus mi du en omen sowtu stijl, mi du en a ini a grens fu Santigon, mi du en anga Saamaka sama, mi du en anga Dyuka sama. Dus ala sowtu dansstijl mi fiti kon a ini. Mi ben wani meke ala sama ben fii den kon anga den trekken. Oké. Moi. A show fi enseefi bigin, èn ben taki wi o dansi. Marsha, gi mi a toli ya so. I sabi dansi awasa? Boi, a ten di mi ben de, a ten di mi ben de a mi ten, mi abi a sowtu skin ya. Da gaaman daga so na en ten, a ben poti boto a wataa kon teke mi a go doro, fu go dansi. Fu go dansi. Ah, oké. Da yu abi ete. We, yu sabi te a sani de a ini, kande na mi sikin na orde enke fa a ben de moo. Ma mi abi a seefi lolo ete. Ah, oké. Moi. Dus a dansi de ete, a awasa a daai lontu. Oké, moi, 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 want a dei fu a show mi yee gi wan show, tapu show. Ete da, we na a ten de mi á ben, kon taki mi á ben ready fu gi a show tuutuu. Bika nownow mi e si bepaalde video's, mi e si enke den moo, den knapu abi moo a daan na den show seefi. Ah, oké. Dati wani taki mi e go anga langa. Yu e go anga langa. Mi e moo gwenti a systeem, bika mi á ben e dansi moo. Dus nownow mi na ala peesi pe mi e beweeg, dati i seefi sabi a sikin a abi beweging fanowdu, i mus bouw conditie op. Ah, oké. Dus nownow efu wan sama wani si den real show fu a baala na den show, da pe Marsha de, den mu de. Oké. Moi, i seefi yee dati fu Marsha gi herself. Dus dati wani taki efu i wani si moo, wani sabi fa a e dansi, wani sabi fa a o dansi en baka tu, dan solanga i yee Marsha Giu de a wan peesi, dan sowieso i mu de na ape. Fu fi en a de fi i taki Marsha Giu on Facebook, YouTube en ook tu Instagram anga ala den taa platform ondoo a nen de yu o fende en. A ná wan poku nen, ma na en tuutuu nen. Dus efu i kande i wani seni wan pikin sani gi Marsha Giu, toch? Marsha Giu. Marsha Giu. Check en, Marsha Giu on YouTube. Baala Nado. Na enseefi, want moo de ete tapu a nyun sei de. Fu Gadu, te mi kon a ini a dansi, den uman mi á kon fu taki taki, èn dati den sabi. A kon mi kon fu du, ye, a kon mi kon fu du. Dansi mi o bali en gi wi, ma mi á o bali taanga. Ei, Associé TV, Associé Radio, Sande met Feraldo Akonsi, check en. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Hanse Mujer, helemaal compleet. Ne na a moo brand new videoclip fu Saiko, a ini Saanan di e lolo. Èn MC Vuro de ya so, wi o taki pikinso abaa en. MC Vuro, gi mi a tori. Hanse Mujer, te yu luku a videoclip ya so, dan yu si taki, ei, na wan echte prinses Saiko e represent, so yu taki luku no, efu yu abi wan vrouw ver, a waarderi en fu en na ala fasi, yu daai so, yu e gi en a waarderi, yu meke so, yu e gi en a waarderi. Dus altijd gi den vrouw a waarderi, bika na den meke un fa mi anga yu taampu ya, a den vrouw, a den uman, a den dame meke un de a tide, a wan mama meke yu de a tide. Dus altijd gi den a waarderi, en meestal, de meeste gevallen mi e taki Saiko ben e singi, kan ogii poku, ma den man daai a sani taki, a e go a ini a lover song, dan den ladies e fii moo switi, 100%. Moo langa, wi o holi yu a ini a spanning. Kon go teki a videoclip fu Hanse Mujer. Mafia, mafia. Yeah. te e pasa. Ala man abi fu tan pen de houden fa yu sabi a inspect e koi kon. Tan man wani pai cash fu kan abi fu en wawan, no wan lasi noiti moo. Man di na yu na yu seli wanti sabi san yu wani, ne meke yu e koi doo. Mi á sabi fa Gadu meke yu so popki, bika sama nái moi so. Oh my love, oh my love. Fu lobi yu mi nái stop. Omdat stop lobi yu nái klop. A gi mi nanga yu mi e grind non-stop. Oh, oh, yeah. Piki mi no fa mu du, yeah. Mi ke libi ku yu, yeah. Anse mu, yeah. Oh, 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 yeah. Piki mi no fa mu du, yeah. Mi ke libi ku yu, yeah. Waiti mu, yeah. Yeah. Baby, te mi anga yu sete, anga mi anga yu teke, yu don't need no other bestie. Mi si den na da, mi de ya so, a lobi banti, nái koti enke wan elastic. Ala bun sani wi e tan fa useefi baka. A support mu real, meke Gadu bless wi. En a ready fu hiti ala pe wi de, wi si pe wi de. Sa is freaking sexy nasty. Mi fii enke a moo guduman fu a goontapu, a moo kolokuman te mi weki naast je. Yu taki yu e fii yuseefi, ma ná dati, ma gewoon yu sabi yu waarde. Sensi te di mi e waka, yu a wan fu den moo moi sani di mi si ya so na aarde. Luku moni a de ete, ma u sa fee gwe a wan eiland go spen piki blaadje. Mi luku a toli fini, sensi Gadu sende gi mi. Mi be lasi mi bigin e wini, yu lobi enke mi e singi. Mi luku a toli fini, sensi Gadu sende gi mi. Mi be lasi mi bigin e wini, lifi. Oh my love, oh my love. Fu lobi yu mi nái stop. Omdat stop lobi yu nái klop. A gi mi nanga yu mi e grind non-stop. Oh, oh, yeah. Piki mi no fa mu du, yeah. Mi ke libi ku yu, yeah. Anse mu, yeah. Oh, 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 yeah. Piki mi no fa mu du, yeah. Mi ke libi ku yu, yeah. Waiti mu, yeah. Oh my love, oh my love. Fu lobi yu mi nái stop. Dat stop lobi yu nái klop. Mi nanga yu mi e grind non-stop. Ooh, ooh, yeah. Piki mi no fa mu du, yeah. Anse mu, yeah. Ke libi ku yu, yeah. Yeah. Oh, sa de bia. Een heel mooie videoproductie fu Botch Image en yu seefi si fa a seeka en poti heel apart. Bijna yu kan taki a man e soi taki het kan anders in Suriname ook, heel mooi rustig in het natuur, so wan pikin so. A disi ya so seeka poti spesrutu gi yu. Zeker wel, ma te yu taki tan volg san fu Saiko, want yu seefi si taki a weekend di e kon ya seefi, dan Saiko abi wan bigi sani na Mas 63, en a man e kan enjoy zomer party. Dus yu nanga yu, kon gi den sani na artist a waardering. En efu yu luku a société ook tu, yu e si a man reclame e pasa na société ya so. Dus geen twijfel na fu de, dus yu nanga yu, a sata di e kon ya so, mi dati mi á sabi fu yu, ma mi e go enjoy sama nanga Saiko na Mas 63. Salute, ya man, big up. Sande spesrutu gi yu anga taawan de. Te yu kon na a société, dan yu e kon seeka yu eigi Maron Flix account. Leti ya so yu kan seeka en, en dan den baala e seeka yu account gi yu, of yu e kon pai gi yu Maron Flix account na a société TV. Ma efu yu no abi ete, leti enke fa mi taki en kaba, dan yu e kon seeka en, want Maron Flix kon uit anga wan brand new film a doo. Disi na a trailer fi en. Ala den sani san yu ben du, den yu kon opo a yu tapu. No wan yepi yu no abi moo. No si mi no. Abi mi tyai. Tyaki yu o de. A no e go a gote, dan a fika uman fu en wawan ya so a osu. Yu o meki a takuu se fu mi, mi wani si en tide, bika yu kon mi ali sama fu mi o nyan. Ai, u o abi a man. Ma den man yagi spot gi un zodanig taki basi man. Koloku meki en dyaski. Un no e volg instructie fosi un go ini den mesi. Yu e volg. A suma na a man ya? Zeker wan fu den oom di de laatste, wel a ben kon teki. Yu e go dede ye. A na toobi a fufu a sweli fu a kondee fu mi. Den man di a boi ya go ya, mi á man si pe a de. A boi fi en. A boi fi en lasi. A lasi. Sabi moo. A kondee fi yu ya na. Den sama fi yu ya na. Wi sabi moo. A kondee fi yu ya na. Den sama fi yu ya na. A sani san yu gi mi moni wan kon teki. program de spesrutu gi yu anga a taawan de. Leti enke fa yu sabi, dan a Kowana Transport e lolo en seeka e poti gi yu helemaal compleet, zodanig dati taki te yu wani froisi, den baala e seeka e poti gi yu. Ma efu yu wani froisi, meke contact nanga a Kowana, want nownow den abi den moi sleutelhanger baka a ini se. Spesrutu gi ala klanti di froisi anga den e kisi wan moi sleutelhanger. Disi ya so de anga den taawan di yu e si a ini beeld ya so. Meke moiti fi yu froisi nanga a Kowana tide ete. San de spesrutu gi yu anga a taawan de. San de spesrutu gi yu anga a taawan de. Nanga disi ya so, dan u kon doo na a kaba fu yu favoriete programma Sande. Taa wiki, mi de ya so baka fu seeka en spesrutu gi yu. Salut. Sowtu lobi yu o feni a goontapu ya so, di e libi fu tego enke du fu mama? Taawan taki a den moni a den gudu, taawan taki a den dyaman dya gudu. Ma mi dati no taki so mi gudu, di mi abi dati na mama. Taawan taki a den moni a den gudu, taawan taki a den dyaman dya gudu. Ma mi dati no taki so mi gudu, di mi abi dati na mama. Mama, a ná i tapu dede, ma i tapu sen ye. A ná i tapu dede, ma i tapu sen. Na omen fu wi kon abi wan bun libi ya, a kon doro a begi fu mama. Dati meke mi dati taki mi gudu, di mi abi dati na mama. Mama, a ná i tapu dede, ma i tapu sen ye. A ná i tapu dede, ma i tapu sen ye. Taawan taki a den moni a den gudu, taawan taki a den dyaman dya gudu. Ma mi dati no taki so mi gudu, di mi abi dati na mama. Taawan taki a den moni a den gudu, taawan taki a den dyaman dya gudu. Ma mi dati no taki so mi gudu, di mi abi dati na mama. Efu yu mma langa na hori en, teki en fu bigi, langa na hori yu mma. Langa na hori yu mma. Yu mma di meke yu. A mama di tyai yu. Langa na hori yu mma. A ná ala wi de ya abi wan mama. A ná ala wi kon ya abi wan mama. Te yu o tyai nyanyan nyan gi en. Switi fasi nyan tyai pon nyan gi en. Te yu o tyai a dingi gi en. A mu dingi anga pisi. Langa na hori yu mma. A lobi fu mama ná e gaandi. A lobi fu mama ná e gaandi. A lobi fu mama ná e gaandi. A lobi fu mama o baya. Wan mama e tan wan mama. Wan mama na wan mama e tan. Go denki luku da i kon. A dati meke a winsi fa a tan. Libi a ini lobi anga mama. A dati meke a winsi fa a tan. Tangi en, mi á fii taki a en na yu mama. A lobi fu mama ná e gaandi. Wan mama lobi na fu tego. Die is van onschatbare waarde. Wan mama no dyalusu en pikin. A winsi fa en pikin tan. Dati meke a bun sani a te i teke kiya. Dati e yeepi oli mama nyan hei. Dati meke sabi san yu e du. Ná poti mama kusumi. We meke moiti gi en, mi á tangi, ma a ná e sai.